Okay guys, say hello to our best keyboard yet, Voyager 68. Semua pertanyaan kalian tentang keyboard ini, hot swap, switch apa, Mac mode dan Windows mode, keyboard shortcut dan lain-lain akan terjawab di video ini. So let's get right to it. So before gue mulai ngomong tentang keyboardnya sendiri, kita lihat dulu boxnya guys. Karena ada dua tipe box. Yang putih ini, dia akan datang di box yang putih ini. Dan yang retro edition, yang purple lentil, boxnya tuh yang atas ini. Oke, so sesuai dengan temanya Voyager 68, itu temanya masih tetap tentang Space Probe atau Space Program NASA yang di-launch pada tahun 90-an. Jadi yang retro edition ini pun boxnya kita take inspired from VHS tape yang tahun 90-an itu ya. So, ayo kita lihat isinya apa. Isinya dua-duanya itu sebenarnya sama aja, kecuali some very small differences. Let's take a look. So, ini isi-isinya di box yang tadi itu. Kalian pertama kita lihat dua-duanya ini dapat ya. Sticker pack yang original design by Press Play. Jadi ada namanya Voyager 68, Space Tech inside. Terus juga kalian akan dapat Type-C cable yang right angle. Karena port USB-nya untuk Voyager 68 ini akan ada di samping. Jadi untuk versi yang putih ini, kalian akan dapat Type-C yang putih. Dan untuk yang retro edition, karena case-nya black, kalian juga akan dapat Type-C yang black. Moving on, kita ada keycap spooler, dan ini keycap spoolernya tipe yang tidak akan bikin keycaps kalian lecet ya, jadi ini keycap spooler yang cukup bagus. Dan ada switch spooler yang gue akan explain kenapa kalian perlu switch spooler nanti. Ada dongle-nya juga, karena ini adalah Voyager 68 ini adalah wireless keyboard yang menggunakan 2.4 GHz dongle, dan yang ini hanya bisa ditemukan di retro edition keycaps untuk Mac. Jadi ada specialized keycaps untuk Mac yang command, option, dan command kanan. Dan untuk yang Voyager 68 yang putih, kalian jangan khawatir juga karena di sininya udah ada sub-legend, command, option, dan option kanan. Nah, untuk kalian Mac users, jangan khawatir, kita ada step-by-step guide gimana cara setup Voyager 68 ini di Mac OS kalian. Videonya ada di atas sini, langsung aja diklik. Jadi kira-kira itu aja yang kalian dapat di boxnya. So let's move on to the good part of the video. We'll talk about the specs. Before kita ngomongin specs, let's talk about the keycaps specifically untuk yang retro edition ini. Yang retro edition ini kita menggunakan PBT die-sub keycaps. Dan reasonnya itu kenapa kita pakai itu, karena dia membuat kita lebih leluasa untuk berdesain dan mengikuti tema yang kita set dari pertama. Tema yang kita ingin explore kali ini adalah 90 Space Program. Jadi dengan memakai PBT die-sub, kita bisa desain semuanya dari nol. Contohnya untuk icons-nya, untuk color palette-nya, font-nya, semuanya lah. Jadi semua yang kalian lihat di keyboard retro edition ini, keycaps-nya design by Press Play. Termasuk sampai font, sampai panah-panahnya, sampai sub-legend-nya yang media keys di sini. Warnanya pun juga kita desain semua dari nol. So that's why kita pakai PBT die-sub. So the main difference untuk dua ini hanya keycaps ya. Double shot ABS shine through, PBT die-sub. Untuk specs kedua keyboard ini adalah sebagai berikut ya. Kita kali ini menggunakan tetap Gateron Brown dan Red. Jadi ada dua pilihan untuk dua-dua versi ini. Kalian bisa pilih Gateron Brown or Red. Or kalian juga bisa hot swap karena keyboard kami kali ini Universal Hot Swap. Untuk konektivitas kita menggunakan 3 connectivity, yaitu 2.4 GHz dongle, Bluetooth 5.0 up to 3 devices, dan wired Type-C connection. Kalau kalian mau tahu cara lebih detailnya untuk gimana connectivity-nya, kita ada tutorialnya, kalian bisa check it out here, atau baca dari manualnya juga bisa. Untuk profile keycaps, dua-dua keyboard ini menggunakan OEM profile, dan dua-duanya plate mounted keycap, dan media control juga ada di dua-duanya. Jadi yang di ASD FGH ini ada untuk yang si white version juga. Dua-duanya stabilizersnya juga udah pre-loop, jadi yang spacebar, shift, enter, backspace itu udah pre-loop, kalian gak usah nge-loop lagi. Dan ada RGB preset dan 8 warna. Kalau kalian gak suka dengan presetnya, kalian juga bisa bikin customize sendiri, karena dua-duanya juga sudah berikut dengan software yang bisa untuk customize RGB dan remap and macros. And terakhir, dua-duanya juga menggunakan 2 levels adjustable kickstand. Jadi di belakangnya ada kickstand, kalian bisa atur angle-nya biar kalian typingnya lebih comfortable. So that's pretty much it untuk specs. Kita move on sekarang ke typing test dan sound test.
So, kalian udah dengar tadi typing testnya dan sound testnya, kalian bisa ambil kesimpulan sendiri gimana kira-kira untuk Voyager 68 ini. Kalau menurut kami, memang kami dari pertama desain Voyager 68 ini agar out of the box typing experience-nya itu udah bagus banget. Kalian bisa dengar sendiri tadi no rattle untuk stabilizer-nya, terutama yang spacebar ini, dan juga nggak ada metal pinging atau clinging ya. But of course, gara-gara Voyager 68 ini hot swap, kalian juga kalau mau looping lagi, mau ganti switch lagi itu sangat gampang dan sangat accessible. Dan kalian mungkin notice juga kita kurang ngomongin tentang yang lebih teknis seperti RGB controls, cara pakai softwarenya, cara connectivity-nya. Itu semua ada di video tersendiri, di video tutorial yang kalian bisa klik di sini atau di link di deskripsi. Untuk video ini sih kita maunya untuk lebih ceritain dan lebih show off aja untuk dua keyboard ini, Voyager 68. So, jangan lupa waktu kita launching Voyager 68 ini kita akan ada early bird promo. Kalian bisa cek syaratnya di link di description di bawah. That's it for the video. Kalau menurut kami dengan price to performance ratio Voyager 68 ini patut banget untuk di-consider sebagai next keyboard kalian. Tapi what do you guys think? Let us know in the comments. Apakah keyboard ini worth it? Selain itu, kalau kalian suka videonya jangan lupa like, share, subscribe. Follow juga IG kami di @pressplayid untuk promo-promo selanjutnya. We'll see you on the next one. Good luck. Have fun.